Fakaalofa lahi atu ma Niue, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Fakamua, ko e Fono Ekepule ke ua aki i ne afi, ne laulahi ke fakatutala ke he fatifatiaga tupe ke lata mo e tau 2011 ke he 2012. Kua fai manatu fakakite e matakau totoko ke he Fakatufono, mo e pehē kua kelea lahi e fatifatiaga tupe nei. Pehē e Lilifu Palemia ko Toke Talagi, he haana tau fakakiteaga ke he tau fatifatiaga tupe ke he tau i mua, ke kitekite fakamakutu ke he atihakeaga he motu. Mo e tau tupe moua ke lagomatai aki e motu, ka e nākai tua ni ke he tau motu mo e tau matakau foaki tupe. Ua e matapatu matakupu ne kua fakakakano aki e tau fakamatalaaga he Fakatufono he aho, ke omoi mo e talaga e tau gahua, ke moua e tau gahua, tau puhala pisinisi, mo e maeke he tau tagata oti ke gahua. Pihia foki e talahau e ia ke maeke ia Niue ke moua tupe ke leveki aki a Niue, ka e ua tua ke he tau motu kehe. Ko e haana tau manatu foki ke manamanatu e tau lilifu he Fono Ekepule ki ai, ko e tau tagata, mo e tau puhala ke maeke he tau tagata oti ke moua e tau totogi. Pehē e faahi totoko, nākai mitaki e fatifatiaga tupe, ha kua onoono atu ke he tau tupe moua he tau tagata, ke fakatatai aki ke he tau totogi he tau koloa mo e tau gahua. Amaamanaki e Fono Ekepule ke liliu ke he totouaga ke ua aki he pepa fatifatiaga tupe he mahina ha Iulai, mo e kua fakatoka ke fono ke he tolu e aho ke fono ki ai. Ko e falu a tau gahua kua fafati ke he falu lilifu he Fono Ekepule ke lata mo e tau komiti, fakamua ke he komiti tupe. Ko lautolu ki loto he komiti nei, ko e lilifu ko Terry Coe, ko e Ikipule lagomatai ko Dalton Tagelagi, Ekepule ko Jack Willie Lipitoa, Ikipule lagomatai ko Billy Talagi, Ekepule motu ko Crossley Tatui, Ekepule motu ko Stan Kalauni, mo e lilifu ko Fisa Pihigia. Ko e komiti fale, ko e lilifu ko Joan Viliamu, Ekepule ha Makefu ko Tulele Hemaama Togia, Ekepule ha Vaiea Talaititama Talaiti, lilifu ko Togia Sioneholo, lilifu ko Vaiga Tukuitoga, lilifu ko Young Vivian, mo e lilifu ko Fisa Pihigia. Ko e komiti ke lata mo e tau matafakatufono hakahaka, ko e lilifu ko Pokotoa Sipeli, ko Billy Talagi, lilifu ko Kupa Magatogia, Ekepule Tamakautoga Peter Funaki, Ekepule motu ko Crossley Tatui, mo e lilifu ko Bill Motufoou. Ko e taha foki e matakupu ne fakatutala ki ai i ne afi, hagaao ia ke he tau Ikipule ne kua fifili ai he lilifu Palemia, ha kua fakakite, ko e nākai lata ke tokoono e Ikipule. Ko e tau fakakiteaga e liu e Fakatufono ke kitekite ke he tau kotofaaga kua nākai tuku ki loto he tohi fakavē. Kua ole atu e faahi totoko ke liu e Fakatufono mo e Fono Ikipule ke kitekite ke he tau pū gahua foou kua fakatoka ke lata mo e tokoua e Ikipule. Ko e taha fakaholoaga he lalolagi ke fakakite mooli e tau katofia ke he tau vala tahi kua fakatoka ai ki lalo hifo he taha fakaholoaga United Nations Convention on the Law of the Sea, ke maeke he tau motu takitaha, pihia mo e atu Pasifika, ke fakakite ha fē e tau vala tahi ha lautolu, haofia ai foki a Niue ke he fakamooliaga nei. Ko e fakamooliaga he atu Pasifika he tau 1994 ki loto he tohi fakavē nei, ke mumuitua e tau motu he atu Pasifika ki ai. Ko e faahi tapu nei, tokoua laua e tau pulotu ne kua hoko mai ke fakatutala mo e tau matakau kehekehe, pihia foki mo e Fakatufono hagaao ia ke he tau puhala gahua mo e tau fakamooliaga. Taha mai he Fakatufono Australia, mo e taha mai he matakau SOPAC. Pehē a Emily Atack, ko e mitaki lahi ke iloa he tau faahi gahua kehekehe e tau gahua kua haofia ki loto he kumikumiaga he tau katofia ha Niue. Ko e falu a tau kitekiteaga he tau vala tahi i loto he tau vala tahi he motu, ke he tau vala tahi i fafo he tau vala tahi he motu, 12 e maila, ke he tau vala tahi fakahigoa ko e EEZ, mo e tau vala tahi ne molea e EEZ. Ko e magaaho nei ko e tau maveheaga ni a Niue kua fakamooli mo Amelika Samoa, nākai fai mo e tau motu foki kua katofia ki ai ko Toga mo e Atu Luga. Pehē a laua nei, ko e mitaki foki ke iloa mahino e tau katofia ke maeke he tau motu ke fakatoka ke he tau fakaholoaga ke lata mo e tau vala tahi he motu. Ko e heigoa foki e tau matafakatufono ke tuku ki loto ke mumuitua e tau motu kehekehe mo e tau tagata ki ai. Ko e matagahua he faahi takatakai motu ke lata mo e tau puhala ke fakahagahaga mitaki aki e tau motu, ikiiki ha ko e hikihikiaga he tau matagi, ne kua manako ai ke talaga mo e fakaigatia e tau loto kaina he motu mo e tau tula vai. Ko e fakaholoaga nei, ne kua amanaki ai ke fakatupe he Global Environment Fund, ka kua nākai hokotia e tau tupe ke he manako ke igatia oti e tau kaina, ati kua kumi atu foki e faahi gahua ke he falu matakau foki. Ka ko e magaaho nei, kua fiafia lahi e faahi takatakai motu, ha kua moua e omoiaga mo e tau lagomatai lafi ki luga foki mai he taha kautaha foaki tupe. Ko e manako ni ka he tau tagata ke moua oti takitaha e tula vai he kaina. Ka e mailoga e mautolu he magaaho ia nākai hagahaga mitaki e tau tupe moua ne fakatupe ai he Global Environment Facility ke moua e tokologa e tau tagata. Mailoga foki e falu kumikumiaga foki he faahi vai, ke he lahi fēfē e tula. Ti ha i ai magaaho nei e tau kumikumi uta latua ke he tau magaaho ne fa tō e lā, mo e iloa he magaaho nei ka ko e onoono e faahi gahua vai mo mautolu ke he tau tula taki 10,000 e lita. Ko e tula ia ne lata tonu ha mo e tau kaina ke lata mo e tau vahā ka tō e lā, maeke e kaina ka ke moua vala vai kaeke kua nākai hagahaga mitaki. Ti ko e tau fakamanatu pihia ne onoono a mautolu ke fēfē ke kumi lagomatai atu foki ke he falu a matakau, ke moua foki falu a numela tupe ke fakalahi hake i luga ke maeke ai ke katoa ha e tau tagata he, po ke tau kaina he motu. Ti ko e faahi tapu kua mole, liga fai magaaho foki a mautolu he tutala mo e matakau he AusAID. Ti fakamooli mai a lautolu he faahi tapu kua mole ka ha e ha lautolu a tupe lagomatai ko e 500,000 e tupe Australia, ke lata mo e matagahua nei. Ko e ha lautolu a tupe lagomatai to puhala mai ni ki loto he matagahua ia he PACC, ke lagomatai foki UNDP mo e matakau he SPREP. Ti manatu au ke tuku atu e tau fakaaue ke he matakau AusAID, ke lata mo e lagomatai ia. Ha i ai foki e onoonoaga foki he faahi takatakai motu ke he fatifatiaga foki ke lata mo e tau ka hau. Ke fēfē ke lali foki ke moua, ke lali ke lagomatai, ke lata mo e falu a mena ikiiki foki he matagahua nei, ha ko e nākai ni ko e tula, ha i ai e onoonoaga foki ke he tau tama pamu sola ka ha, ke lagomatai aki e tau magaaho ka ai fai hila ai. Kaeke ke kumikumi mo e maeke foki a lautolu ke lagomatai foki ke he faahi ia, ke he fatifatiaga he ha lautolu tau fatifatiaga ke lata mo e takatakai motu ke he tau ka hau, to holo mitaki e matagahua ka onoono ki ai. Amanaki ke fakagahua a fē e tau fakaholoaga nei, ke maeke ai e tau kaina takitokotaha ke igatia mo e tau tula vai, mo e ko e heigoa e tau puhala ne kua maeke e tau tagata he motu ke lagomatai atu ke he ha mutolu a faahi gahua, mailoga nākai tokologa lahi e tau tagata gahua ha tautolu ke he tau fakaholoaga ne kua fai fakatupe ka ha ke he tau magaaho nei. Ko e magaaho nei, lahi ni ha mautolu a onoonoaga ni ka ha ke lali ke fakahagahaga mitaki he matagahua, ko e holo atu fēfē ki mua. Ha ko e magaaho nei ka ha, ko e taha matagahua lahi ne amanaki ai ke tuku atu e tender ki a lautolu he private sector. Not i hinei, pihia foki mo fafo. Ke puhala mai ha lautolu a tau manako ke lagomatai ke he matagahua nei. So ko e matagahua ia he ne gahua ki ai e faahi takatakai motu, pihia foki ni mo e faahi vai. Tuku atu, moua mai mo ia ha lautolu a tau tohi manako ka ha ke lagomatai ke he gahua. To ha i ai e kitekiteaga. Onoono atu ka ha ke he mataulu he tau ka hau, ke ligaliga ke kamata mooli e gahua he tuga pē talaga moua mooli e tau tula, po ke tau. Ka ko e magaaho nei ko e puhala onoono ka ha ke he tau, tuga tau fakamena tau konotoleki. Mo e onoono foki ke he heigoa foki falu a mena kua lata ke fakahagahaga mitaki, ke maeke e gahua ke holo mitaki, tuga ni ke teki, kua manako ke talaga foki taha fale fakamalu ke gahua ki ai, ko hai a lautolu ka ha ka gahua ke he talagaaga he tau tula, ke lata mo e fakaholoaga. Tau fakamena pihia ne onoono e faahi gahua mogonei, mo e lali ni ke gahua mo e faahi vai. Ko e heigoa falu a kitekiteaga, ko e heigoa foki tau lagomatai he tau tagata. Ha ko e magaaho nei, ko e onoono fakalahi ni a mautolu ke hau ni he hala vai ke he tula. Ka ko e tuga pehē ka ko e tau hala vai ki luga he kaina he tagata, liga lagomatai he tagata ni e mena nei. Ka ko e mena nei ka mitaki ka fai lagomatai foki. taha matakau ki luga, maeke a mautolu ke lagomatai pihia ka e, ka to hoko ni ke he magaaho ia to fakailoa ni ke he mo e ke he tau tagata ko e heigoa ha lautolu ka lagomatai ke lata mo e matagahua nei, ka e manako lahi a mautolu ke fai lagomatai e tau tagata mo e tau kaina ke he matagahua nei. Ko e amanakiaga he magaaho nei, ke kamata fakailoa ai ke kumi tagata po ke tau matakau, ke kamata talaga e tau tula vai nei. Ko e fuafua, ko e 10,000 lita, ka hau ai ke lagomatai atu ai ke he tau loto kaina, ke he tau magaaho kaeke kua tō e lā, ha ko e tau hikihikiaga matagi. Ko e tau fakatokaaga nei ne kua taute ai, mo e gahua fakataha mo e faahi gahua vai, ke fakaaoga e tau koloa ke lata mo e mitaki he tau tagata mo e motu. Ko e falu lagomataiaga kua moua ke lata mo e fakaholoaga PACC, mai he tau matakau UNDP mo e SPREP. Ko e taha fakaholoaga mai he matakau UNDP ke lata mo e tau fakataitaiaga he tau fakaholoaga ke maeke he tau tagata ke taute e tau gahua ke fakahagahaga mitaki aki e tau momoui he tau tagata he ua e maaga, ne kitia e maaga ko Tuapa, fakaholo ha lautolu a tau manako ke onoono atu ai ke he taha fakaholoaga ke tukutuku hifo e fakaaogaaga he tau malolō hila. Ko e faahi tapu nei ne ta mai ai he maaga e taha pulotu enisinia, ko Terekon Vaideka mai he Atu Luga, ke kumikumi ko e heigoa e tau puhala mitaki kua lata ke onoono ai e maaga ke he malolō hila mai he lā. Mo e amanaki foki, mo e maeke nakai ke taute, po ke fēfē e tuaga he motu ke he tau puhala moua hila nei. Pehē a Mr Vaireka, mitaki lahi ni ke onoono e tau enisinia ko e ha fē e tau koloa kua lata mo e maaga, ti lahi fēfē e gahua ke taute aki. Nākai mitaki he talahau e ia ke fakaaoga e tau koloa kua lahi e tau gahua ki ai mo e tau uka lahi. Ko e taha ni a nei he talahau e ia e tau fakaholoaga kua lata ke malikiti ki mua e tau onoonoaga he tau malolō he maaga ke fakahagahaga mitaki mo e ati hake e tau momoui he tau tagata he maaga. Ko e tau gahua he faahi malolō tino ke he magaaho nei ke kumi puhala ke fakaohooho e tau tagata ke moua ai e tau moui olaola. Ko e tau kakano ha kua kitia, ko e laulahi he tau tagata ne kua moua he tau gagao, kua lauia ha ko e tau gagao nākai pikitia, tuga he tau gagao suka, gugu, mo e falu foki. Ko e tau gagao pehē nei ha ko e tau puhala kai, tau faofao tino, mo e tau moui he tau tagata. Kua ta mai pauaki ai he faahi malolō tino e taha pulotu mai Niu Silani, ke fai onoonoaga ke he tau mena ne kua ha ke he motu, mo e tau puhala kua lata e faahi malolō tino ha Niue ke lali ke lagomatai atu ai ke he tau tagata ne kua moua he tau gagao pehē nei. Talahau he pulotu nei, ko e mena lahi ne kua kitia, ko e lahi e tua he tau tagata he motu ke he tau kai ta mai i fafo. Kua lahi mahaki e tau mena kai ne nākai mitaki ke lata mo e tau malolō tino. Ke he magaaho kua nofo mai ke he motu kua maeke ai ke fakatutala ai mo e falu a tau maaga mo e kitia ai foki falu a tau tagata kua manako lagomatai ke tuku hifo e tau mamafa, mo e tuku atu e falu a tau manatu ke he tau puhala kua maeke a lautolu ke kalo kehe mai he tau gagao nākai pikitia, ka e mua atu ai ke he tau puhala kai, mo e tau mena kai ne kua kai he tau tagata. Amanaki a ia ke tohia e taha tohi hokotaki, ke lata mo e faahi malolō tino, ke he tau puhala ne kua kitia e ia to gahua ke lata mo e motu ko Niue. Ko e manako ke mailoga he tau tagata, ke kai fakalatalata, ke aua neke molea e tau mamafa, mo e moua he tau gagao lafi ki luga. Fakaoti mai nei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ni ke mafola e kua ke faahi tapu ne hagaao atu ki ai, amanaki foki to liliu ke matutaki pehē nei ke he tau vala tala tutupu ke he faahi tapu ka hau. Ke nonofo ā, monuina e pō, ato liliu ke feleveia.